Ministra Edukasaun identifika, manorin barak hanorin la tuir planu de aula, inklui dirijente servisu edukasaun halo servisu la loos. Informasaun ne'e hato'o husi Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares ba jornalista sira iha salaun Ian Martin INFORDEPE, kinta-feira ne'e. Ministra Dulce de Jesus Soares la'o hale'u ona munisípiu sira hodi halo korresaun ba servisu manorin sira-nian implementa ba estudante, maibé realidade identifika, manorin barak la komprende no la hatene kona-ba sekuénsia planu de aula, ikus mai estudante husi primeiru anu to'o terseiru anu la komprende no la hatene saida mak sira aprende husi manorin sira iha aula laran. Ministériu sei halo xamada atensaun no korrije kedas profesór sira-ne'e, hodi sira bele hadi'a no prosesu aprendizajen bele la'o ho di'ak. Agora daudaun ha'u halo xamada de atensaun. Agora daudaun ha'u la'o fó volta munisípiu hotu kedas, falta Ataúro, atu haree, atu halo korresaun ba servisu Ministériu Edukasaun nian, ne'ebé maka hanorin la tuir planu de aula, to'o ikus estudante primeiru, segundu, terseiru anu la komprende, la hatene saida mak sira aprende. Agora daudaun ha'u hamutuk ho ekipa pedagójika, ita la'o fó volta munisípiu para halo korresaun. Halo korresaun. I profesores primeiru anu, segundu anu, terseiru anu, la uza planu de aula. La uza planu de aula. La'ós ne'e de'it, ministra mós observa, dirijente servisu edukasaun sira hala'o servisu seidauk loos no efetivu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.